Maya payabak po kay ko nga na makiramdam, karing radyo at manalbeking kaya katamong online live streaming. Pag masusyan tayo ngeni ing banalamisa, para king Webes ning katlong Domingo ning pangasubling mebye. Antimurin pag masusyan tayo, ing kanamaldo ning novena, para king kapigaganakan kang San Jose ing Talapagobra. Ing katamong kapag masusyan ning banalam Eucharistia, panimunaning Most Reverend Florentino Galang Lavarias, D.D., Arsobispo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayong ngining kanta, ing dalit a pamuklat. Magsiawit kayo sa Panginoon. Hallelujah. Magsiawit sa Panginoon. Purihin, purihin ang kanyang pangalan. Ipahayag, ipahayag ang dulot niyang kaligtasan. Magsiawit kayo sa Panginoon. Hallelujah. Magsiawit, magsiawit, magsiawit sa Panginoon, sa Panginoon. Kilakinig pampo ni alakang po ni Espiritu Santo, Amen. ing kapayapaan ng kinumanatili kayo. At keka antimurin. Kalukurang kapatid, pasalamat aking apong Ginoo, hinaos na katamo, lalapit na katamo ngayon king kayong anak, Jesus, kaniting banal ay Eucharistia. At ang tamang kasupa ng San Jose, para bang kanita, maging tamong talatukina ng ginutayan sa Kristo. At para bang kanita, lubusan tala nga sadya, rin kakatayang sarili kaniting kapag masusyan, kilala ng tamo tanggapan, kaliguran na katang kaliguran ng apong Ginoo. Maulaga tamo kayo. King kapamilatan yung pamailasa, kamatayan, ang pampamanyobli mong bebye, pigtagumpen mo yung kaligtasan para kay kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Babayo mula kay kami, ring kapag mulalan ng misteryo ng Pasko, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Potan tatanggapan biya yung katawan mo, darakayanan mo kami king sakripisyo Paskwa mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluan na katamo. At yung pangapataw na rin kasalanan tamo, idala na katamuhan sana kimbiye, halanganga. Amen. Manalangin tamo. Ganiting banal na panahon o Ginoo, ako amisanang atalastas ing kabilugan ng degulan ng kekang lukod. Liligtas mo kami king dalumdum ng kamatayan at pamikasala, sopan mo na kay mansanang kalawat may mong katapatan karing kekang katutuan. Itiadwan may, king kapamilatan ng kinume sa Kristo ng anak mo, ang may bibiyat magaring kambe mo at ng banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamabasang ibad, king libro ning dapat daring apostol. Ing meto nga anghel ning Ginoo, migsalitaya kang Felipe. Gayak ka at munta ka king dalan amani batan Jerusalem, papunta Gaza, ing dalan ababaltang king desyerto. Inyami gayakya i Felipe at Meko, ngeni ating metong akapun ataw Ethiopia, pauli ne keta karela. Ing kapunayti, metong yang matas sa opisyal ning reyna o Kandase ning Ethiopia. Yaing keyang tesorero, makasakeyang karwahe, pabalik ne iba't sinamba king Diyos, karin Jerusalem. Kabang dalan, mamasaya, babasan ne ing metong nang dake, ning libro ning propeta Isayas.
Sinabi ning banala Espiritu kang Felipe, salubungan me at lapitan yang karwahin yan. Memulay yang sinalubong Felipe at dimdam ne pinbabasa king libro ning propeta Isayas. Inya nga ng kinutang keya. Aintindyan mo ingke kang babasan? Makanano kung aintindyan nung alang miturukan ako, nga nang mekibat ning opisyal. Kimbira ning sampa Felipe at makisakekeya king karwahe. Ingdake ning kasulatan ababasan na yapin iti. Mengari ang tupang daralara king pipatayan. Kawangis ning biserong tupang ebubulad neng kukwanan ng denglana. Eyamig salita metong mang amano. Mimuraya at alang miglwalo para keya. Alang supling ng malyaring pisabyanda. Uling ingbena keti sulip, miwakasana. Nga naning opisyal kang Felipe. Sabyan mo na mo kako, nung nino ing aman waning propeta, king sasabyan ng iti, ingkeyang sarili, o ating aliwa pa. Felipe migmulayang migsalita, selese na keya, manibat kaniting dakening kasulatan, ing mayap abalita, tungkol kang Jesus. Kabang susulong laking karelang pamagbiyahi, miras laking metong alugal, anong nu atin danum, ating opisyal nga na, ating danum keti, ating pang maging sagabal para ako mabinyag ko. Nga ng Felipe keya, malyari na kang mabinyag, nung maniwala ka, kambening kabilugan mong puso. Maniwala ko, nga ng mekibat ning opisyal. Paniwalan ko, King Jesu Kristo, yaing anak ning Diyos. Ing opisyal inutos na king kutsero, ing itok ng ne ing karwahe, at ilang aduang Felipe, kinuldaslat dinulong king danum, at bininyag ng Felipe. Kasakara ibat king danum, ing espiritu ning Ginu, dinayo na ne Felipe, na ne ikit pasibayo ning opisyal. Sinulong ne king pamagbalik ng papunta Ethiopia. Ing tula na, makanyan-kanyan. Felipe naman ikit na king kabud niya, Miras Azoto. Sinduna ing kayang pamaglakbe, panaral na ing maya pabalita, king balang balen, adarasana. Angga king miras siya, Cesarea. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Puryan ye ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Puryan ye ing Diyos, kambening masayang kulisa, ikong sablang melalang. Ikong sablang bansa, ing Diyos yang kekong puryan, paramdam yu, ing keya babyayong kapuryan. Ya ing magkalubye ke katamu aldo-aldo, at ena ipain tulot, ing misakab tamo. Puryan ye ing Diyos, kambening masayang kulisa, ikong sablang melalang. Ikong sablang ating takot king Diyos, meko keni at makiramdam kayo, ibalita ko ke kayo ing sablang depatana kanako, kinulait kong pasaw keya at pinuri ke king kanta. Puryan ye ing Diyos, kambening masayang kulisa, ikong sablang melalang. Puryan ye ing Ginu uling kakong dalangin, natingyan at lugod ng kupas, kaku ena kelingwan. Puryan ye ing Diyos, kambening masayang kulisa, ikong sablang melalang. Parangalantaya ing maya pabalita. Hallelujah, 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 Hallelujah. Inginu manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Pamamasay ba't kimay pabalita agpang kang sanwan. Di kaya keka o Ginoo.
Alang makalapit ka na ako, subali mo nung ilapit neneng ipang mitubod ka na ako. At pasulbihan king nye, kintauling aldo. Makasulat ka rin libro da ring propeta, at ding sabla, turuano ning Diyos. Ding sablang may karamdam at may biyasa kinturo ning ipa, lalapit la ka na ako. Iti e mga baldugan, kingatin ng may nakit king ipa, itamong ibat kin Diyos, ya ing bukod may nakit na king ipa. Ing katutuan sabihan ko kaya kayo, ing maniwala ka na ako at inyambye alanganga. Ako ing tinape imbye. Mengan lang manak ing disyerto rin pipumpunan nyo, makanyan man may kamatela. Dapat ing amanwan ko, ya itang tinape ibat banwa. Ing ninumang mangan kaniti, eya mate. Ako, ing mabiyeti nape, tinipang ibat banwa. Ing ninuman mangan kaniti, miyeya kapilan man. At ing laman ko, ya ing tinape ay ibiyeku, ban miyeya ing yato. Ing may pabalita ng Ginoo. Kapurian ke ka, O Kristo. Na ano yung paborito yung ulam? Kit na niya. Yung kaya pa siya, aming meeting ko na rin kaya rin aliwang church leaders, potong mag-pastoral visit, makanyan. Kunan ko la, bayo kay ba ding sinabi lakyura, sabihan daw nung na ano yung paborito rang ulam. Makanyan. Kaya kit mo, niyayaliwa, pero rin aliwa naman pare-pareho laburi. Kayo kaya, naring paborito yung pamangan? Masanting yung pisabyan ini, waling yayaliwata mo buring pamangan, buring ulam. At ingapong Ginoo, sabi na, yung ating tamong paboritong pamangan, e tayo kakalingwan ng kayang katawan, e tayo kakalingwan ng kayang daya, e tayo kakalingwan ng tinapi na ng biye. Yan siguro nung kunan mula rin Katoliko, nani paborito rin pamangan. Nani paborito rin pamangan. At kindiwa na, nining kay katamon din da mamaya pabalita, hindi dapat maging paborito tamong pamangan. Yapin ing katawan ng Kristo. Yapin ing kay katamon tatanggapan king banal ay Eucharistia. At tamo mo kabod makalapit at mangan, kaniting pamangan, na ken mong sarili tamong kagiwan. Ulin din damtamong sinabi ng Jesus nandin, tamo ka na makalapit kaya. Nung, nakatamo ilapit ning apong Ginoo. Anyang pigukunamang kini, nang kay bala ko po tang mga diko, ulin desisyon kita. Bala ko nang po tang magmisa ko, uling ini-schedule kayan. Pero yung kamatutuanan, bayo kayo pa in-schedule, bayo ko pa mengadi, at hinang meni muna. Initiative ne ning ikpa. Initiative ne ning apong Ginoo. Yasat, itamo parati tayong gaganakan nini. Itamo malaring makalapit king anak na ni Diyos, nung nakatapan ni munan ning apong Ginoo. At nanin dapat maging bunga na nini, yung dapat maging bunga na kababan. Kababan. Agagawa tamo yung makalapit tamo kang Kristo. Agagawa tamo yung tatanggapan tayo kingaskin yung tinapit ala. Ang timong kayang katawan at daya. Niya agagawa tamo ini huling lalapit na katamo ng apong Ginoo. Masanting itan lalapit na katamo ng apong Ginoo. Pero ating niya namang kayabe responsibilidad ini. Nung kaburyanan ng igpa, ing sumulong tamo king biye na ng kayang anak, na dindamtamo sinabi ng Jesus, magdalayang biye alanganga, ining babiye na kikatamo, na tinapi ibat banwa, nung ini yung kaburyanan ng Diyos, mo para keka, nung para ka rin sabla, at niya mo naman responsibilidad imbalang betong kikatamo. At ano yung responsibilidad dito? Kalupanan, intindamtamo king mamunang pamamasa,
Napo, nung atatandaan ninyo, penasakit dala, inusig dala, ne? Deng talasal pantaya, may sambula la, ne? May kawakawa nila. Pero balo tamo, hanggang pang ating problemang makanya ni nga pong Ginoo, tamo atok nangan, apatok nangan yung kayang gagawa na kayapan. Tamo apatok nangan, ining kayang susundong pamamya sarili kay katamo. Iniasad kining mumunan din damtamo, pamamasa, ing metong karing tinaka, so may bala mo linwal, uli na ning panasakitan dala, ren talasal pantaya, linwal king Jerusalem, yapi ni Felipe. At inutos na ning Espiritu, bangkanita, ang tabayana ni ing metong Ethiopian. Makuha tayo siguro ito. Uling yaka nung tresorero na ning reyna. Pero, hanggang atin niyang pera, pero sa Jerusalem, mamasaya ang Biblia. Mamasaya ang Biblia. Pero diyang mamasa ka palang makanyan, nung wala yung sao pingkimbabo, emuri 19 yan. Yan, inutos na yung Banal Espiritu, Felipe, abayan me in taong yan. At ang nga tsuyo ka rin darandaman mamasaya kining party na ning sinulat ng propeta Isaias. At ayan dandaman ng makanyan, ay tindihan mo yung babasan mo, anak. Ano sinabi na? Makalano kong intindihan nung wala sumawap ka kung anak. Sino paning Felipe? Para ka na ako, kining giyawa na ngayon ng Felipe, yan mo naman ang kikatantungkulan. Totoo nga pong ginumag-initiate siya, bantay lapit na lang ang di sabla, king kayang anak. Dapat, malyari tayo maging kasangkapan. Felipe, maging kasangkapan niya, king pamanawas na nangigpa, bang kanita salpantayana ni Jesus, na may ngariya mong tupa, na delara king matadero bahrem paten, pero yung migdalang kaligtasan. O ini nga kilala na, nining taong sinopa ng Felipe at kay ba't nanita, pabinyag ko nga na. Pabinyag ko. At may binyag ya at asne kasaya. Asne kasaya. Andanan nyo, makualtan Pero meging masaya ya, anyang akilala ni yung apong Ginoo, kining kayang mabasan. So, atin yang maya pabalita, kikatamongan nini, muna yung ebanghelyo, kakakalinwan, andyan pang mahilig kang paldewot manok. Tetang ning tusok-tusok. Diyan mahilig tamo ka rin. Diyan mahilig ka leche plan. Pero tamo kalingwan, kikatamo, dapat impe ka maulaga tamo at burin paboritong pamangan, yapin ng yapag na ni nga pang Ginoo, king lamesa na, king banal na Eucharistia. Nabala mo yatami pa yung datun. Andiyan pengan mo na yung paborito mong ulam, karin na pa yung datun. Uling oita, yung peka maulagang babye-bye, kaya at sanita, yapin yung tinapi na yung biye. Pero, kadwa, pasalamat tamo, ingig pa, ing mamaus, ban bilapit tamo, king kayang anak. Napot kakaling manita mo naman kaya, maging kasangkapan tamo, para bang kanita, ingig pa, akayabe na katamo, king pamanaw sa karingaliwa, balang lumapit kang Kristo. Kitang milabasan na Domingo, last week kita, mika kahita mo mika na updating dalarempari, beto nga ikit mi, yapinitang, nung kikatamo ilawan, nung kikatang archidiocesis, may kitamong almost 3 millions, more than 2 millions. At more than 2 millions karete, Katoliko lang. Pilan na kaya, dahil makatakman king paboritong pamangan. Pilan na kaya, dahil mamangan king tinaping iba't banwa, king banal na Eucharistia. Itang meto nga kaya betamo, ginawa yung mong projection. Itong ating tamong 98 parishes and 2 shrines. Sabihan tayo mong every week kanu at isisimbang 5,000. Palagay ko naman, nala naman 5,000 siguro, pero
peka extend na 5,000 times 98. More than 400,000 na resisimba. Neng makapangan. Ganito yung paboritong pamangan. Nukal na laretang almost 80%. May itong yung hamon kay katama. Kapalyaring mag-enjoy tamo, pero labing tala retang aliwatang kapatid. Malyari tala lapitan. Patakman tayo mo naman kaya. Kay Jesus, kapamilatana, ning lasa na, ning kay katamong pamangan. Palasa tamo kaya, karela, nung makanano kasanting, yung may biye-biye ka kang Kristo. At peka masanting diling, makayatrak, makayatrak ka rin tao. Yapin itang maging pasalamat tamo kimbi. Dapat siya kaya bera ka, ating contentment. Busal ning nanuman, ulimbaro mo, at suke kaya nga pong gino. At siya yung panibatanan ng biyem. At ala na sigurong peka makalungkot, ayakit, a katoliko, na itang katolikong masangsing, makomplain. Makomplain. So, panalangin tamo, wala sanang makanyan. Alang masangsing, alang makomplain. Nung kay pami biye-biye, uli nining pamangan na ini. Paboritong pamangan. Kaya tamo hakit. Ing ulaganan ng biye. Busal na ning kay pati na itang malilyaring ita aiting dyan. Pero yung maulaga, o bibiye tamo, kaniting tinaping ibad banwa. Yapin nga pang gino. Pangadiyo ko, pangadiyo kaming pari. Para bang kanita, potang mani muna kami, king banal na Eucharistia, anti mo waring akakitsyo na, no makanano kanyaman, king mabibiye, kaniting pamangan at tatanggapan tamo, Kristo. Amen. Andan po. Pakamalang kong kapatid, manalangin tamo king Diyos, singay pang mayupayan to, amin miya kay katamo, king kapubugtungan ng anak, king pepatibe, king bayo, at alangangang kasunduan, kapamilatan ng sarili ng daya, at may miya kay katamo, king kayang katawan at daya, man maging pamanganda, rin kay katamong kaladwa. Nga tamong manalangin, Ginoo, maralas may ibigay kami, ing tinapin ng kay kang katawan. Ulitan tayo. Ginoo, maralas meng ibiyeke kami, ing tinapi ning kekang katawan. Para ka ring pari ni Banal na Kapulungan Katolika, na ingmani mo na lang katungkulan, ya ingganap king Eucharistia. Tayrendo sana ring kawan papunta king Banal na Eucharistia, bandugod at gumalang king mabiya katawan at daya ng Kristo. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maralas meng ibiyeke kami, ing tinapi ning kekang katawan. Para ka ring palpikasala, lalong-lalo na rin tutong makababad na kindewakan. Aga na kara sana yung daya ng Kristo, sumisil at magbalik loob, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maralas meng ibiyeke kami, ing tinapi ning kekang katawan. Para ka rin sa blang misal wakadaya aking gera, o kremen, at para ka rin sa blang pakamalan tang mayango na biye, lalo na rin mayango biye pauli ng COVID-19. Ing pakalulo ng sinubling mebya Kristo, miya biya sa karela, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maralas meng ibiyeke kami, ing tinapi ning kekang katawan. Para kay katang sablang makatipon, king pamagmasusi, king Eucharistia. Kamtanta sana yung malalam, ang masabal, para ka rin kalulo, ring meulila, ring ating kapansanan, at ding masakit, lalo na ngayon yung panahon ng pandemyang COVID-19, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maralas meng ibiyeke kami, ing tinapi ning kekang katawan. Tanggapan na sana ng Diyos yung kapasalamatan at rin sarili tang kapagnasan. Ring kapagnasan da rin sa blang makayantabe kaniting kaurasan. Ring kapagnasan aparala da rin kay katamon talapakiramdam. King radyo at talapanalbe king online streaming karimyayaliw ang programa ng kay katamong radyo. At rin makapasubali ng kapagnasan ng radyo ng kay katamong arkidiocesis. Iyuli no sana king kayarian ng maligaya
rin kapatid tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, maralas meng ibiyeke kami, ing tinapi ning kekang katawan. O Diyos sa may payan totoo, bit mong pakalulo ka sanang makiramdam kin panalangin na rin kay kang talasuyo. Sapan mo lang manyawat kay kang kitang ikatula mo at pakibatan mo sana yung karilang kayadwanan. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Dalita mo po para king pamagsadya karengahin. May hahandog sa'yo, mula sa kabutihan mo. Ngayon pa man, iyong tanggapin, aking alay papanalin. Muli kong handog, buhay mong kaloob, kalugdan mo at basbasan. Wala akong may hahandog sa'yo, nagmula sa kabutihan mo. Ngayon pa man, iyong tanggapin, aking alay pa. Kalukurang kapatid, madalangin kayo. Kaniting kay kakundawan, matanggap para pa ng Diyos, ikpamayupayang totoo. Tanggapan ay sana ng Ginoo tindaong karinggamat mo, king kapurihan po ni kaligayan nin lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Ginong Diyos, kapamilatan iting banal a pamilibayan regalo. Darake mo kami, king kay kang dibinong biye. Pagkalubong sana kay kami, king nanumang daraptan mi, patnubayanan ng belwan mi, king kay kang katutuan. Irianduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo, mantabi kay kayo. At keka antimurin, Itas sila de pusoy. makatas na la king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. iti karapat dapat ang pom matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid. Yung pasalamatan na kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos ng alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ni Yesu Kristong Ginumi. Pupurienda ka king lubos maragulatula, kaniting panahuna ng pamanyubling mebye, iyang Kristo, making sakripisyo Pascual miya. Yapamurin ng kay kaming pari, yung kay kaming talapamilatan, aparating para king kapakanan mi, Kristo, yung biktima ay namate kapilanman. Yung kordero, misan metena, mabibiya manggaman king alanganga. Yung tula ng pamanyabling mebye, babayo na yung mabilugayato, kabang disablang koro ng anghel, karing kimbanwa, daralit din kay kanligaya. Lain makiabi kami, kingalanto ko ng dampamami kapurian keka, at ngamingan kakanta. Ikapin ng banaloy pa, iking sibol ng sablang kabana, gawa na lang katawan, ampong daya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang binging may pagtaksila niya, at bayo na kusang lubdinaw ng biyena, timpamailan sampong kamatayana, kinuwaning tinapi.
pepasalamatan akat pinuri, pinansanin tinapi, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngalan. Kunin niya iti ikayungan at kaninye. Huling iting katawan ko, amidaw. Makayan mo naman kay bataning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo, pepasalamatan akat pinuri, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngalan. Kunin niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Huling iting kalis nindaya ko. Hindaya ning bayo ang pangalangang tipan. Ami pupupara kayo, ang popara ka rin sablang tao. Bang kanita, ipatawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kim pamikaga na kayo, kanako. Ipasyak tayo ngayong misteryo na ng kasalpantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natupos mong tunay. O Jesus, Diyos namin mahal, iligtas mo kaming tanan. O Jesus, Diyos namin mahal, ngayon at magpakailanman. Inyangin ang gaganakan may o mapamakalulungig pa, yung kamatayan, ang po yung pamanyubli ng mebye, daraon niya kay kaiting tinapin ng imbiye, ang po yung kalis ng kaligtasan. Lain min pasalamatan kay ka, ipepalirian mo kaming matampang talakad, kingarapan mo, ban sumuyo kay ka. Ikami nga nasanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ang timong betong, nimbanal na Espiritu. Ganakan may awik pa, yung banal na kapulungan mo, ang makalaganap king beto yato, ban may kinapiyasan na king lugod. Kami ng Francisco, aki kaming Papa, ding sablang obispo, lalong-lalo ng inkalukuran ming yapuseto, ding sablang pari, ding sablang diakono, ding sablang religyoso, at ding kalukuran mong anak, keniking kay kaming archidiocesis, lalong-lalo na rin sablang susuyo, king banal mong kapulungan. Ganakan mula mo naman, din kapatid may aminuna ng pepainawa, king pihong kapanayan, ng pamanyubling bebye. Idala mula sana, ading sablang bayangon na biye, king pakalulo mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan karapat dapat magkami kimbiye alanganga. Balang kayabe na ning Nuana Virgen Maria, induna ng Diyos. Kambe ning kayang kaluguran ni Esposo, San Jose. Kambe na ring Nuana Apostol, at kambe na ring sablang banal, ang mabibiye kalugod-lugod keka, king kekapan na ring panahon. Apuriyan ang pong apeligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, kagum ni Banal Espiritu, sablang parangalan pong ligaya keka, o Diyos sigpang lubos mayupaya, manggaman kingalanganga. Amen. Kambening kapanaligan, king Diyos sa malingap kay katamo, king pinandit ng pamangailangan, manalangin tamo, ang timo na makarano na katamong tiro, ng ginutang Heso Kristo. Sumasalangit ka sa malinang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo,
Ikabos mo kami king sablang Marokoy, pa. Malagod mo pagkalabing kapayapan king panahon mi. Banik king kasupan yung pakalulo mo, para di kaming mitimawa, king pamanalipanan ng kasalanan. At may kabyus kami nga lang kasasagkulan king sablang kalikalikan. Kapampanayan ang pampagsadyan mi, yung panyatang ng mitlong ligaya, nindala pangabos mi, Yeso Kristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ang po ing ligaya manggaman king alananga. O Diyos sa igpami, ing kinumaya sa Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, papye ko kay kayo. Yung mula sana mabaligdan din kasalanan mi, na yung pansinan mo yung kasalpantayanan ng kay Santa Iglesia. At pamayapan mi, ang pampisan metungan, agpang namuring king kaburian mo, ika mabibiyan pong magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, ang tabi sana kapilan man kay kayo nga. At keka ang timurin. Bilang metong a pamilya ng Diyos, ipakitangin ng kakametong tamo king kapayapan. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan ninyan mo. Pagkaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan ninyan mo. Pagkaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan ninyan mo. Ibigay mo kay kami kapayapan, ibigay mo kay kami kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng yato. Wala rin mayaos, king apuna na ng kordero. Gino, e kumatampang tanggap keka, dapat iyakas miyay nga mano mo, kumayap na ako. He who comes to me shall not hunger. He who believes in me shall not thirst. No one can come to me unless the Father draw him, and I will raise him up, and I will raise him up, and I will raise him up on the last day. The bread that I will give is my flesh for the life of the world, and he who eats of this bread, he shall live forever. He shall live forever. Raise him up, and I will raise him
para karing makiramdam karing radyo at manalbeking online live streaming ay makatanggap komunyon king pisikal a paralan. Abayin da kayo ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, o may kamo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, balaw mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka, e mo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Madalangin tamo. O mapamakalulungig pa, kapamilatan darating misteryo, may kabayo kami sanang parasan, at itarara kami king metong abayong biye makayagom keka. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong kinumi, Amen. ing kinu manatili kekayo. At keka antimurin. At yung may pangkin ng Diyos, bendisyonan na kayo ngan ni Pa, ampon ng anak, ampon ni Espiritu Santo. Amen. Umeta na king kapayapan, manluguran ng ponsayuan in Diyos. Salamat, King Dios. Alleluia, alleluia. Hallelujah. San Jose, ikaw ang tunay na huwaran ng pag-ibig, katapatan at kabanalan. O San Jose, sa iyo nananalangin, ang sabo namin sa iyo naway dinggin. Pagkain mo kami ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap. Upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, iyong sinisindang anak. San Jose, ikaw ang tunay na huwaran ng pag-ibig, katapatan at kabanalan. O San Jose, sa iyo nananalangin, ang samo namin sa iyo naway dinggin. Pagkain mo kami ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap. Upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, iyong sinisintang anak. Pagkain mo kami ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap. Upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, iyong sinisintang